Hawwe un schee, dass du do satst zu Minecraft. Ja, man sieht do unten schon ganz bissel was, was ich schon vorbereitet hab. Mir holen uns erstmal unser Holz jetzt. Also, 16, 32. So, oder? So was, glaub ich. Zwei Stacks, zwei Stacks. Für heut, okay. Und dann wieder. Wo kommst denn du her? Vor allem wieder Pigmen da. Haben wir jetzt ein Stack? Vier. Genau. 32. So. Und so. Perfekt, so wollt ich das. Gut, also ich hab schon ein bissel Holz wieder gefarmt, wie man grad gemerkt hat. Dann hab ich da hinten jetzt vorbereitet, dass diese Stirnebene auch mit angeschlossen werden kann. Bin grad noch überm Wenn wir da einfach haben, oder? Und dann in der Mitte einmal auch beide Dinger haben. Ich weiß actually eh noch gar nicht, wie 68. Das ist genau halb, oh, das ist genau ein Stack-Ding. Ich weiß eh noch gar nicht genau, wie und was da jetzt noch wird. Holzfarm braucht man halt dann auf alle Fälle mal, wir haben ja schon viel länger. Aber ist halt immer so ein bissel Aufwand alles. So, da haben wir jetzt noch 2, 4, 6, 7, 7, 14, 28, 28, 48, 56, 56, 64, 71, 77 darf man da brauchen. Uff. Das ist schon ein bissel viel. Mir grad die Seite noch mal bis heit noch nicht fertig gebaut. Uff. Die ganzen Treppen, die hab ich immer nebenbei noch gemacht. Ich weiß halt auch nicht, wie lang halt die Folge wird. Das reicht eh schon wieder nicht so jetzt. Ich merk's jetzt schon wieder. Wir brauchen nämlich schon das. Das wahrscheinlich nur für Kisten. Das reicht noch nicht mal. Das ist nur für ein Stack. Ein Stack. Und dann fehlt uns jetzt schon das Holz. Gehen die schon wieder hin? Das Holz ist oben, der Zepfel, du, ey. Mensch. So. 32, 64. Und das reicht nicht. Wir brauchen vier Stacks. Vier Stacks Holz, also wir brauchen noch ein bissel Holz. Ich hab wieder angepflanzt, aber ich hab jetzt halt alles linear angepflanzt. Das heißt, immer geradlinig nach vorn geht. Das hat mich nämlich am meisten irgendwie gestört grad, dass man immer so, oh, da muss ich, da muss ich, dass ich so Larifari alles platziert hab. Jetzt ist alles linear und alles ersichtlich, wie und was. Also, ist gut. Geht natürlich um einiges einfacher zum Abfarmen. Wie man sieht. Schaut dann auch nicht so komisch aus, wenn da mal was fehlt. Alle haben noch nicht gewachsen, merk ich grad. Aber wir können dann einfach mal hergehen. Jetzt machen wir mal da halber Stack. Und das reicht wahrscheinlich nicht, gell? Nö. Einer. Einer fehlt. So. Das reicht aber eh noch nicht, wenn wir nur 13 brauchen. Aber dafür können wir jetzt mal fast Dur. Aber was ich aa sagen muss, mir kommen unserer Vollendung da jetzt halt immer näher. Ich kann jetzt mal beide Seiten voll machen. Also, die Seiten da. Jetzt haben wir nur acht da. Und jetzt fehlen uns nur drei, sechs, neun, 12. 12. 12, 12, 12. 10, 11, 12. Gut. 12 is 48. 48. 48 Logs brauchen wir dann. Das war dreiviertel en Stack. Wie gesagt, das geht jetzt relativ schnell, ja. Das is jetzt aber, dass wir so sehen, wie weit das machen. So, Viertel haben wir schon mal. Oder ein Drittel für unser Projekt jetzt grad. Ja, mir tut's leid, dass ich jetzt so gestern keine Folge gebracht hab, aber ich hab's einfach nicht auf die Reih gebracht, dass ich das irgendwie, weiß nicht, es war irgendwie, die Motivation war auch nicht so da. Es kennt ihr bestimmt mal, dass ihr irgendwie mal so einen Tag habt, so, wo ihr einfach denkt, so, Alter, na. So möcht ich dann auch kein Video aufnehmen, weil das ist dann so gezwungen und so, und dann ist es nicht geil. Vor allem bin ich dann auch mega genervt einfach von der Gesamtding. Und das möcht ich jetzt auch nicht. Also wir brauchen 48, 48 Dings und 48. Ja. Ist da eigentlich, ah, da ist ein Werkbank drin. Da waren wir auch schon ewig nicht mehr, ne? Fällt mir jetzt grad auf. Echt, da noch drin. Und auch noch einmal. Oh nein. An Mauern. So. So, da werden wir mal ein Fassel genommen, einfach so. Ja, gut, da ist wieder nichts drin. Aber wir können da jetzt unten fertig machen, wenn ich das richtig sehe. So, einmal in die Steinunterebene. Und dann platzieren wir unsere vorerst mal letzten Schubladen. Da, da. So. Dann sind wir jetzt halt erstmal, da haben wir so durch, was an Lagerung passiert. Ich möcht jetzt eigentlich nicht gleich weitermachen mit, oh, wir heben jetzt die nächste Ebene aus für Holzfarm oder so. Ist zwar wichtig, aber ganz ehrlich, ich weiß nicht, ob wir uns jetzt vielleicht erstmal irgendwie umschauen oder irgendwie irgendwas Secrets bauen. Ich weiß echt nicht. Es ist grad echt ein bissel schwierig für mich. Ich werd jetzt erst mal das einfach fertig bauen. Ich hab einfach schon gar nicht mehr so auf dem Schirm. Da haben wir mal das her. Jetzt müssen wir mal die Fackeln wieder her. So. Okay. Okay, okay. Dann geben wir uns mal. Geben uns mal ein paar Treppel. Wo wir dann da herum hersetzen. Aktuell weiß ich grad gar net, ob das nur für Anzeiten is. Oder ob das durchgehend is. Oh, das is durchgehend un fangt eins weiter vorn an. Also, eins, zwei, eins, zwei, drei, vier, fünf Treppen von unten, von innen da. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Tatsache. Was is das so? Dann hab ich das falsch platziert. Dann hab ich da vorne schon falsch angefangen. Hab ich da irgendwas? Hä? Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Geht das einfach eins weiter um, oder? Ah, das geht da drei um. Das is aa nochmal so was. Das hab ma natürlich net gesehen auf dem anderen so. Okay. Ja, ja. Da geht das ja erst da an. Ja. Bleibst du da? Dann haben wir nochmal ein paar Steinziegel. Gehen wir dann da her. Oh. Okay. Okay, okay, okay. So, das haben wir, das haben wir. Dann brauchen wir noch da. Da jetzt erstmal da dieses Hauptding da abbauen. Ja, mal da alles weg. Dann könnt man da wenigstens einmal her. Schön is, wenn man so Sachen abbaut und wieder aufbaut. Dass man da die ganze Zeit wieder die Materialien, die Grundmaterialien kriegt, die wo man eigentlich hernimmt. Moment. Sechs. Okay, jetzt mach ich mal kurz ein Glowstone hin. Vier waren das, gell? Ja. Viermal Glowstone. Is irgendwo da hinten. Eins, zwei, drei, vier. Und dann geht's wieder Vierer. Ah. Ja, wahrscheinlich wird halt aa noch a Ground ausfallen. Einfach weil, mir tut's echt leid, aber es is so stressig bei mir momentan. Ich krieg's einfach mental net hin. Wenn's jetzt länger ausfällt, dann fällt's länger aus, wenn net, dann net. Dann wird's sehen. Aber ich versuch, dass ich's dann gleich halt noch aufnehm, aber es kommt halt dann net gleich raus, weil es geht halt net. Ich kann halt net aufnehmen, wenn ich arbeit und dann, also wenn ich jetzt in der Arbeit bin, oder? Das is ein bissel schwierig. Aber sobald ich daheim bin, es muss jetzt dann wieder ein paar ruhigere Tage geben bei uns, aber Do hab ich jetzt schon e paar Mal gedacht, die letzte Zeit. Des waren schon e halber Stack. Okay, des hammer, des hammer. Do, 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 un dann gheert noch do. Ah. Bleib halt do, wo du hiegheerst. So, do, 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 do. Un wir haben unsern Gang jetzt emol endlich fertig. Is jetzt aa Zeit worden, gell? Den kann ich do net eini do, des, aber des kann ich eini do. Des kann ich eini do. Noch mit einer. Des sin keine Kisten. Oder warum sin so Einlagerungskisten? Machen wir alles hier eini un dann haben wir des aa wieder los. Tja, gell? So schnell kann's gehen. Tu jetzt einfach mal die Sachen aa noch weg. Dann können wir vielleicht einfach mal mehr Sachen in Boxen noch mit eini. Gut, gut, gut. Mal schnell auf. Okay. Ja. Gute Sach, sag ich jetzt mal. Dann. Treppen stehen nach unten, aha. Also ich hoff, dass seit ich die Shader umgestellt hab, des jetzt wieder chilliger zum Anschauen is un e bissel wieder lauft. Aber des kann ma halt nie so genau sagen. So. Wie schaut's aus? Apropos, wie schaut's aus, wenn jetzt diese Lagerboxen verbinde un wie die immer heißen. Die haben wahrscheinlich noch net mehr herunten, oder? Ich glaub, die haben noch net mehr herunten. Dann sind die wieder da. Gut. Ach, des tut's da eina, weil's da näher is, gell? Aber wieso tut des da nix eini? Des is e bissel dabei is. Ich glaub, weil ich des mal rumgetragen hab oder so, des kann sei. Dass es dann net zuordnet oder so. Weil es hat jetzt net irgendwas Special-mäßiges dabei. Ich hoff, dass des einfach funktioniert, wenn ich's abbau un dann wieder hiebau. Des is mei einzigste Erklärung, die wo ich für mich selber hab. Was ich eigentlich aa ganz cool find, dass die einfach abbauen kannst, wenn se abgestoßen han. Dass einfach koan juckt. Das is schon echt mega gut. Ja, das andere wird trotzdem als erstes voll gemacht werden. Ich weiß nicht genau warum, aber es is leider meistens so. Dem her kann sich nur noch um Jahre handeln. Versteh das net. Der wird net eidoo anscheinend. Ja gut. Heit gibt's mal wieder e bissel kürzere Folge, weil, wie gesagt, ihr habt es mitgekriegt, mir tut zusätzlich aa noch mei Hals weh. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst e Abo da, lasst e Like da. Bis morgen. Habe die Ehre.